Adopun sayo ni biaso di antaronyo cuti atau amik berehat akhir sokmo-sokmo. Di dale setahun sayo cuti amik berehat dale bule Ramadan je. Dale bule Maulid Rasul sayo tak akan cuti. Oleh tu pado hari ni, seteloh sayo bagi tahu kepado adik pelajar, kato adik hari ni sebuleh-buleh mungkin bagi tahulah kepado ibu dan bapok, sebuleh-buleh mari keduo, ibu denge ayoh kalu ado. Apo tu? Untuk ambik reti dan ambik tahu apo di antaro kito duduk pondok. Jadi sekiro kalu kito tahu, mudoh-mudohe kito akan buleh menselidiki. Bilo kito tak tahu unde, tak tahu caro, hok ni dok jadi baloh nga tok guru. Dok jadi baloh nga tok guru. Hok ni masaloh. Nah, tengok di antaro sakni tu. Sayo kato mucak panje sayo. Sayo pese ke adik, telefonlah kepado ibu dan bapok mari pagi. Wak apo? Untuk dengar tausiah dan ore panggil pesene tok guru kito. Buke mari ambik adik kelik begitu, suh pakak mari pagi berserto denge adik di atah bala ni dan berserto ibu bapok rama-rama untuk dengar apo tazkiroh atau nasihat. Jadi kito bile rendoh pado hok ni buke dio hargo besar lebih pado apo-apo lagi kalu kito tahu kan. Apotoh lagi ikate murid denge guru, anok denge ore tuo berserto sekali. Jadi seoloh atah bala hari ni beripun duo ayoh ni. Satu tok guru ore panggil nisboh ayoh ajare asuhe nisboh ilmu. Dan di antaro ayoh dan ibu jugo nisboh asuhe untuk subur akan anok. Ha, nah, tapi kito tak ambik pehe, tak bile besar nah, halak bala. Jadi geno kelik sediri buleh anok ku. Setengoh tu kato nah, mu wak kelik anok ku katik. Dio sekadar balah tu. Dio tak tahu tu gapo tujue tok guru nok oyak. Jadi di pondok sayo ni, sayo akan bertemu dan berjupo setahun duo kali. Nah, satu kali pado waktu umumi pelajar dulu, pelajar baru, pado masalah bule Maulidir Rasul di Rabiul Awal. Adopun pado bule di antaro Syakban, seteloh sayo di antaro izin adik buleh kelik berehat di rumoh, sebuleh mungkin marilah ore tuo kaum ibu dan bapok berserto sekali, setahun sekali je. Pah kito tak leh mari jugo, masya Allah. Hok ni babo dukocito sangat babo. Habih. Jadi kito ni tak dak beraso rano-rano sayo denge anok sayo kalu tok guru panggil. Sayo gi. Kok lain kito tinggal lagi pasal besar ikate di antaronyo. Ha, tu kito tak tahu buke semato-mato gi belajar ilmu buleh kelik seperti iga ike bende, buke dio. Dio mengaji ni remik habih remik daripado apo-apo. Tengok di antaro Sayyidina Anas, pasal apo yo bagi berkat gitu lalu. Ibu dio bunyi khabar Rasulullah hijroh ke Madinoh, mari, hijroh ke Mekoh, kapa ke Madinoh. Dio pun tidok ado nok hadiah ke Rasulullah apo-apo. Relo cabuk anok dio haluh tok samo Rasulullah. Tiko tu Anas umur 7 tahun yo. Pasal apo buleh cabuk anok sore? Relo cabuk kato, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayo bunyi khabar Rasulullah hijroh Mekoh ke Madinoh, sayo tak ado nok hadiah gapo, tak ado. Nok hadiah budok ni lah ya Rasulullah. Untuk jadi hambo Rasulullah, wak basuh tange Rasulullah, apo Rasulullah buat lah. Ambik anok ku ni." Seteloh tu Nabi pege palo Anas, Nabi baco. Nabi tak baco seperti mano yo berdoa kepado gapo dah, Abdullah bin Abbas. Nabi baco doa, "Allahumma tawwil umrahu wa aksir amwalahu wa auladahu wa barik fima a'taitahu birahmatika ya arhamar rahimin." Nabi baco begitu terhadap bagi Anas, sehinggo Allah dapat makbulkan doa Nabi. Anas umur begitunyo panje, rezeki banyok, anok pun banyok. Anok dio tok silap sayo sekali denge cucu sebelum yo mati tok silap 125 ore. Dio. Kemudie Anas ni tahu kekayae dio nyo, kebun tama dio tak ado ore berlaku seperti mano dio, setahun buoh duo kali. Tengok, setahun buoh duo kali. Setelah tu ibu dio akhlak denge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apo? Satu ketiko ibu kato, "Anas, nah, satu hari mai jupo nge ibu, nah, ibu ado amanah, ado di antaro nok suruh suatu perkaro." Anas pun berjanji nge ibu, setelah nok turun tanggo gitu, jupo depe denge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, Anas nok gi dano, yo tok royak sepatoh nok kelik tibo ore tuo. Yo kato, "Rasulullah ado apo?" Besar ni dulu. "Rasulullah ado gapo tu?" "Dok, nok mitok Anas tunaike amanah sikik sapa ke Rusio." "Di mano Rasulullah?" Rasulullah yo cerito pun selalu ambik amanah cepak gi. Tak ado berkiro ko Anas cepak gi sapa ke amanah, kelik jupo Rasulullah sudoh siap, gi jupo ibu. Ibu tengoh-tengoh dok nati nge sapa ke nok mureh. Yo kato, "Gano Anas, ibu tunggu sapa ke begitu lalu?" Yo kato, "Maahnyo ibu, ambo turun sapa ke usaho nok sapa. Takdir berjupo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mitok ke sayo mesampaike amanah. Sayo pun usaho cepak wi selesai Rasulullah, mai jupo nge ibu." Tengok. Setelah ibu tanyo, "Amanah apo, Anas?" Yo kato, "Maah ibu nah, rusio." Ibu jawab kato, "Nah, ho, Anas jange buko pado ore nah. Rusio jange buko pado ore." Ni cubo tengok ibu nge anok. Nge sebab ni dapak barakah. Oleh tepak nok suruh reti kito sebagai ibu dan bapok kito denge tok guru anok murid, tok guru anok kito balah mano kito buat. Terkade kito ambik bene kito. Boh, ambik anok wak kelik. Tengok. Mulo-mulo kito mai letok, mitok izin babo, carolah anok ambo. Sapo asal nok wak kelik bo, nok wak kelik anok ambo. Nok gi dek nuspa. Pah jadi rupo lagu tu, jadi seolah tu buke mitok izin. Sudoh doh. Ha, kalu di antaro kito mengikut beradab gak, yo tok selalu gi sanggup. Kho lu. Gi mitok denge guru lu. Tok guru nok kato gano ni, kalu tok guru izin, insya-Allah, tok izin, sayo akan ikut tok guru lah. Lagu mano ni anok ni, nok puaso duk nok gi Bakok, gi ambik perinja. Misalnyo. Tok guru kato, kho lu ha, ngaji lu ha. Oh, alhamdulillah mujur. Ado hikmah. Kito dok murih. Gapo tok guru nok ambik anok ku tok beri? Yo tok kaba kelimoh kato lagu tu berjerak make di antaro luruh sako dio gapo karo. Kito tok tahu. Besar lah. Ha, sabab tulah kito keno wi tahu caro. Pasal sekironyo kalu kito ore tuo sendiri mengikut atur caro kebesare ilmu, walaupun anok duk pondok, mengaji bodoh yo. Tak ado apo seolah anok duk pondok, duk buat kebun getoh kito, duk buat kebun rokang kito, duk buat di antaro bukik wi kito. Kito tok tahu. Pasal kebaike anok duk pondok, duk mengaji, duk berdoa nge tok guru, duk wirid nge tok guru. Tiap-tiap kali baco, kelik mitok ore tuo semuo. Apo kito tok tahu tu anok tulung kito. Tengok sayo sebelum mengajar. Dengar tok? Astaghfirullahalazim li wa liwalidayya. Sayo teriok kelimoh ni. Tiap-tiap male. Mitok apung, ya Allah, akan bagi aku dan bagi duo ibu bapok aku. Setiap-tiap male duk baco ning anok duk pondok. Mano anok duk buat kebun kok kito, duk mitok wi kito selamat tiap-tiap male, kito duk suko tok anok duk pondok, duk gapo dio. Kalu kito tahu gak, masya Allah. Sabab tu kito mari sifat syukur lu doh. Denge sebab tok tahu balah tu lah kito buat mudoh-mudoh. Bo, wak kelik anok, okey, begitu sikik. Ini sekali ore tahu caro, oh, besar begitu lalu. Pasal anok duk aurat hok babo duk wi begini ni pagar kelik kok ore tuo kelik belako. Pasal apo? Kebaike anok. Duk buat tepak kelik sapa kok ore tuo. Kalu anok kelik duk rumoh, duk buat bendo tok baik ke, apo jadi? Ning nok kato salah satu sebab. Sabab kalu kito tahu bab ning, kito saye lah. Ni lah salah satu daripada menyebab, apo sebab dunio sekare ore mengaji banyok panda, tapi barokah tu tak dok. Banyok dok mengaji di mano habih cuk ngaji, cuk doh bekerjo tak leh lagi. Apo sebab balah tu? Pasal sebab tadi tu. Jadi kito ore tuo semato-mato gi letok mengaji di mano sajo semato nok ambik ilmunyo. Yo tak kaba gapo nok lagi. Buku tazkiyah, buku gapo, yo tak, bendo ning lah kito tak ambik tahu, dengan sebab tu tak hasil maksud. Dalil di mano? Nabi Musa alaihissalam. Setelah Nabi Musa Allah Taala bagi ke dio tu begitunyo hebat, satu ketiko yo berkhutbah. Sehinggo di antaro kaum yo dengar, yo kato, Allah, kalam Nabi Musa begitunyo hebat, begitunyo bijok alimnyo. Kaum tanyo, "Hei Nabi Musa, ado ko dok ore lebih panda pado engkau?" Tak dok doh. Setelah Nabi Musa kato lagu tu, dah kato, "Hei Nabi Musa, tak leh berkecek balah tu, mu tahu di mano?" Pasal wa ma fauqa kulli dzi ilmin alim. Ado lebih, lebih lagi, lebih lagi, tak leh mengaku tamu lebih. Hok ni doh patah sia dok katonyo เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือกระดาษยังมีซาลาเปา. Tu ajare doh tu. Jadi mengaku kito lebih. Oh, tak dok doh kayo pado aku, tahu di mano? Kerano ilmu ghaib tak tahu melainkan Allah. Lalu tu Tuhe murih di situ ke dio, dio pun tanyo, "Ih Tuhe, sapo lagi alim pado sayo?" Ado Tuhe kato ore duk di antaronyo Majma'al Bahrain, antaro negeri Rum, negeri Itali. Mako di situlah Tuhe kato di situ Nabi Musa usaho nok belajar ilmu, nok ambik. Usaho gi ngan ghulam budok dio, berjale hadap ke pata, ke pata, pata ke pata, pata ke pata, berjale usaho gi jupo ngan tok guru ni. Tu di antaro Nabi Musa, kalu kito tengok sejarah dio, mano hemoh dio. Dio jadi nabi rasul lagi, duk nok ke ilmu lagi, walau tahu lebih doh, usaho berjale lagi. Berjale tak ngan sapo, bawok budok sore bibik di atah make ni, berjale lagi. Berjale, berjale, berjale ke begitu sapa, ke begitu bereti, begitu sapa bereti, sapa satu tepi lauk. Tubik bare make ni, pakak make sudoh selero apo siap. Jadi ike satu eko dio make tubik sebeloh, tinggal sebeloh. Ha, tu dio sudoh tinggal sebeloh tu gak, dio pun tinggal gi. Tinggal gi. Ni mari capok teh dale hati Nabi Musa beraso duk nok make pulok. Tanyo budok dio. "Eh, make nasi pulok." Ha, budok tu terlupo doh lah ike di sano. Nabi Musa jawab, "Ma ansani illa syaitan." Oh, mesti syaitan wi lupo kok ku doh, yo kato. Tengok Nabi Musa tak murih kok budok yo. Betul. Sudoh pado tu gi tengok ike beloh lebih tadi hidup. Tu lekat ike beloh mato sebeloh tu asal. Padahal yo duk tepi maul hayah. Air hok Nabi Khidir duduk situ. Kerano sapo dio minum maul hayah, tak akan mati samo sekali. Ha, setelah yo hunu semulo tu, jupo ngan Nabi Khidir tempat Majma'al Bahrain, bi purwo lauk, air pelik sangat ni. Air ni hijau, air ni gapo, tak gi mari di antaro di situ. Nabi Khidir duduk situ. Sudoh tu jupo ngan datuk tuo mari. Kena doh lah. Oh, hikmat tahu terlupo sini, jupo sini. Sayo ingat sayo kemarin. Sabit tu apo perkaro atah sayo, sayo ingat doa tu kebaike sokmo. Setiap-tiap kali. Kemarin sayo gi semaye hajat di Kedakik tu. Lepah tu sudoh turun, terlupo di antaronyo apo dio wasabeh sayo. Apo pelik Tuhe ni. Sudoh gi semaye di antaro di Becoh. Terus itu tak dok ni. Itu di antaronyo apo dio? Wasabeh. Telefon kepado tue rumoh, kato, "Hei, wasabeh sayo terlupo." "Yo, yo, ado, ado, abo. Tagi abo nok kelik ambik ni." So, yo kelik sapa ambik. Hikmat Tuhe, yo pun beli woh pauh letok. Hadiah duit 1,500 dari pasal yo terlupo wi tadi. Kato Tuhe ni bijok sungguh. Ha ni. Sabit tu Tuhe ni bijok. Wasabeh sayo menyebab jadi banyok perkaro. Bereti di situ ado gapo-gapo hok sayo bowok. Biar tak terlupo di situ, malaikat ado lah. Oh, ado terlupo gi ambik. Ore duk tunggu situ. Lah, babo, ha, buleh perkaro tu. Ni salah sebab musabab tu. Mako bilo sapa di situ, Nabi Musa minta izin. Ha, itu. Minta izin Nabi Khidir, yo katonyo, "Hal attabi'uka?" Nabi Musa gi guno le Quran, "Hal attabi'uka?" Hal attabi'uka, kerana tak hal aqtadi'uka. Gi hal attabi'uka, gi guno nga tabi'ah. Ni ulamo kaji besar situ. Adokoh buleh ku ikut turut mu? Pasal bilo ikut seperti ime ngan makmum. Makmum tok leh lakoh pado ore depe. Seperti ore tuo ni mari seroh tok guru doh, seroh babo lah anok, seroh lagi. Bo sapa maso seroh, seroh sekerak. Seroh sekadar eko, palo ramai dio kerak. Pah, mace mano nok jadi? Sayo ore tuo, sayo seroh sayo kepado tok ne bade sayo, ikut. Anok bini pun ramai mitok maah, maah, maah. Gi tanyo tok guru dulu, tok guru napok lagu mano seroh ko dio. Oh, yo takut tok guru murih. Sayo sapa di sekadar ni. Habih sayo dok pese tok pakir sayo semuo. Sayo buleh sekadar ni duk ambik ajare tok pakir akhlak besar ko tok guru, balah ni nyo sayo. Tiap tok guru sayo duk mengaji ngan tok guru sayo habih umar sayo segi suta ngan dio. Sayo tengok dio di antaro beraso ingin nok gi ke Yaman. Lepah tu jupo ngan pelajar dio ore Malaysia kelik, sayo usaho di antaro tok ambik duit tuo ke abuk dio. Usaho cari di Malaysia, jupo ngan ore ni. Dio royak habih umar ilmu kasyaf balah tu, balah tu. Sayo cerito nok buleh gi jugo. Gi jupo sapa sano nu waktu asar tok silap. Habib Umar tubik. Tubik mato perah-perah kato, Tuhe makbulnyo doa aku nok jupo ngan Habib Umar. Sayo duduk ngan dio setiap majlih gi, sayo duduk sekali ngan dio sokmo. Tiap dio make gapo mitok suap mulut sayo. Air lebih sayo ambik minum. Apo? Sayo mari nok duk tok lamo, nok ambik berkat yo. Hinggo sayo ni sapa ke begitu ke mipi dengan dio, gaduh dio duk wi ilmu berapo banyok pasal ikate sayo dengan guru. Sebab tok ne bade sayo. Tok ne bade tok guru sayo dio kasih ke sayo, cubo tanyo ore mengaji maso tu. Soro dio tu walaupun mengatuk, dok itu ke mai buh. Dok itu ke mang. Apo tanyo sayo, sayo budok yo. Ama mari sta, mari sta, panggil masuk. Pasal sayo taat ke dio. Hormat ke dio, meneroh ke dio, turut. Lu huje sagi sore lagi ambik woh dio je lako patah lagi. Rak, rak, rak. Tengoh duk mengajar ore ramai panggil mang, mari sta. Mu gi pikul sekerak sta. Jang tinggal maja lari. Baik, buat apo? Busuk tok busuk balah tu. Lepah satu ketiko, aye mapuh, womoh moge tepak tepi jambe. Yo tembik aye kamuh sta. Sayo mengakok masuk, mama kato Allah busuk tu. Oh, tok leh belah busuk tange pun. Mengakok masuk ambik tu. Pasal sayo hormat tok guru sayo. Sayo hormat tok guru sayo. Pasal tiap-tiap sayo ni, sayo buat seperti aku buat sayo ni. Ore lain sudoh semaye mayat, deru, deru tubik. Sayo tok tubik, turut belake sokmo. Tok beso lakoh dio. Sebab semaye ngan yo wirid, yo tok bangun, sayo tok bangun, yo bangun sudoh tu baru sayo bangun. Balah tu lah sayo duk ngan 13 tahun. Sayo ingat, sayo kasih dio sayo. Ha, tu buleh sayo buleh sekadar ni, ore tu apo ore mengaji ramai rung sayo. Tapi Tuhe wi tok samo kih, ku hormat. Lalu tu lah nok dapat kelebihe gapo, tu dio. Pasal sayo ni buke ore kayo sangat, ore susoh. Mai duk sini cubo tanyo, sayo wak 28,000 kelik di antaro di Yame. Wak make, wak surat bejek balak, wak surat gi madoh tinggal 7,000 kok sayo. Nah, wak make buleh duit seroh kepado ketuo dio pasal lauk dio. 7,000 sayo. Duk ngan mutudring buruk, teriok tubik air mato perah, perah, perah sayo. Mulo-mulo sayo. Tapi sayo ingat tok guru kato, duk lah di mano sano, mu tok apo mang, kato. Pasal nok beseso yo. Ha, yo duk beseso. Sayo turut dio tu. Tuhe pun capok tu mari ore tu kenal, kenal sapa ke sapa sekali. Okey, jakso suak ngan tok guru sayo. Pasal tok guru sayo royak yo temang, sayo duk pondok. Tigo wadik ore susoh belako. Make ike tambe sekilo kat ngan sebule, sekerak sore bagi wadik anok-anok. Babo li di Bene Bukik, adik dio. Ore susoh. Baju duo lai, yo kato mang. Yo royak sayo. Kade pasuh hok ning sehari, kering anu pakai hok ning. Hinggo sapa ke dapat alim, jadi kayo dio, anok yo berjayo habih. Nih, yo wak jaso tok guru dio. Mako sayo nok pese kito ore tuo ngan anok balah ning lah, kalu ngaji pondok lebih pun ngaji apo-apo lagi. Ngan ore mengaji ปริญญาโท ปริญญาเอก cayo lah, ore tu mai cari kito. รองแม่ทัพ mai cari kito. ผู้ว่า mai cari, kih gapo. Kalu lah kito jadi ผอ., kito jadi ครู, ผู้ว่า tok cari kito, kito cari dio. Pah terpikir molek. Habih tu kalu kito ore tuo hebat ni, oh, anok ku duk pondok yo duk wak kebun kok ku doh. Pado pasal apo ni? Hanyo kito sebagai tuo ni agak ko ado berdoa ya. Mintolah ya Allah menjadi anak ambo lembut hati ya Allah. Mintolah jadi ambo kasih ke ilmu ya Allah. Minto jadi ambo ya Allah buleh taat lah kepado Allah, taat pado guru ya Allah. Minto tu cukup, kito ore tuo duk tubik air mato balah tu pun cukup doh. Terus bimbe kok lain lah. Insya-Allah dapat barakah. Nah, pah oleh tu di pondok sayo ni kalu mengikut unde-unde, tengok unde ni pade ni. Sebuleh molek nak mitok ore tuo mari baco unde sayo ni. Ambek 1 sapa ke habih. Baco. Cubo baco tengok. Nah, kito mari pondok Nai Ramuh nok suruh jeling tengok. Nanti sayo nok tulih bahaso Sie sekali tengok nu. Ambek pertamo ngan sapa unde sayo 15. Cubo tengok. Molek ko tok molek unde tu. Ha tu. Sabik demo duk cerito di antaro muloh tok semelah. Kalu ore tuo pun baik, anok pun baik, kalu wak tok keno cari panggil naik. Panda dok baco surak? Kito panda baco unde seta. Baco-baco sapa gak tiak-tiak belaja mesti mitok izin. Pehe dok tu? Pado keno buoh tu, tapi budok la ni yo tok pehe. Pasa yo nok mari duk pondok, yo wak janji ore tuo dio, hok ni sakit palo sayo ni. Ore tuo kato mung terkade ha, budok mari duk setengoh-setengoh tu yo keno buku. Ore tuo gi Perakan tubik mung duk pondok. Yo teduk buleh 14 hari yo. Ha, yo wak janji. Hok ni sakit palo ngak, ngak, ngak. Cukup 14 hari kelik tok arih lah. Yo tok paka tu nasihat. Okey, ore tuo duk ikak ngan dio. Balah ni duk jadi lepah, apo nok jadi? Pah kito duk tahu dok la ni di antaro alim ulama, kholisuh ko habih, kholisuh ko habih. Sapo tu je nok buleh baco kitab kulik meroh? Allah.